Give me higher. Jesus, you never leave me nor forsake me. Chinedumo, dumo, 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 dumo. You're taking me higher. Jesus, my life is for your glory, your glory. Azɔ nye ta le nye ɖum wiwiwi wãwãwãwã abe katapila le dɔ wɔm le nye ta dzi. Oh, megblɔ ne wòalɔ. Ne kpɔ nye tsa me dzi be mawɔ ɖeka ne kpɔ ɖa loo. Baba ɖe. Vɔ megblɔ ne wòe. Megblɔ ne be wò ɖe ga yi o. Kpɔ ɖa nɔ magblɔ nɔ. Ta nyɔ nɔ ŋutɔ be na akpo xlã ɖe ta nɔ. Nenye be ne dziɖegbe yi tutu ne ɖe gbe ɖe dzi nya ye ɖe gbe ɖe dzi oa, nu manɔ asi o le agblea o. Nu tete manɔ asi o le ado afa o. Alo ne afa vi o. Ta nyɔ nɔ lo. Megblɔ nɔ be wò ne ga yi o. Wò ne gba yi o. Vɔ le kpɔ nu yi ne le wɔ me. Nye menya, nye menya, nye menya mi tɔ tutu ɖi va dzi nyɔ loo ta nye. Ta nye loo. Ha, nɔ ma nye ɖe tugui. Papa, Meyia o. Ɖe dre ma yi ne be yi kua ta. Mekpɔa. Nenya le yi melɔ̃ ɖo. Melɔ̃ wò ale gbegbe. Mekpɔa. Mawu ƒe vi tɔxɛ le nye. Ye ɖe nu sia ta amewo nɔna enu ʋã o. Ema nye nu yi nèkpɔ le wo drɔ̃a me. Èɖo la kpɔ ɖokuiwò dzi nyuie ɖe ŋutɔ. Kpɔ ɖokuiwò dzi nyuie ɖe. Nya yi la gblɔ alo nu yi la wɔ. Yo tɔnye. Wò ɖeka pɛ le asinye loo. Wò ɖeka pɛ le asinye. Akpenɔ kaka papa. Mese nya sia nya yi le gblɔ ye ma dze agbagba awɔ ɖe wo dzi. Taflatse, vɔ menye ma gɔme nye be makpe ɖe ame yiwo le hiahiã mea ŋuti o. Elabena Mawu ƒe vi tɔxɛ le nye, Mawu ƒe ame tiatia nènye. Èɖo la kpe ɖe ame yiwo hiã wòa ŋuti. Vɔ le ɖo la kpɔ ɖokuiwò dzi nyuie ɖe. Nya kae megblɔ na wò? Kpɔ nyuie ɖe. Akpenɔ papa, wò nya siawo do dzidzɔ ne eye nye ma da le dzi o. Anya yina be kutsa ɖe be ne, kutsa ɖe be ne mano. Netsɔ megaŋlɔ bɔl o. Odumodundɔ hunɔ gã. Ewoe zɔn. Mɔzɔn ɖe nu o. Bisi le gbɔnye. Makpɔe. Wobe ame yi tɔ bisi vɛ ya. Tso agbe vɛ. Tso agbe vɛ. Ye ma. Míanɔ agbe. Mi ma ko. Mía tɔgbuiwo kple mía tɔgbuitɔgbuiwo wone kpɔ gome le bisi ya me eye woana míagbe didi. Míanɔ lãmesẽ me. Bisi. Me ɖe la ɖo gbegblẽ ɖe mía nua gbegblẽ ne ƒo dzi. Eyi la dzi ku ne míaku ne nyuie tɔ. Bisi. Eku kpata ne ƒo dzi. Wone gbakpɔ hlɔ woanu tsi le woaƒe aƒewo me. Etutu ma. Ne wosusu baɖa, baɖa netrɔ yi ɖe woa ŋutɔ woa dzi. Ne wosusu nyuia. Nyui ne va na wo. Eyi la susu nyui tso mía nua, enyui ne ƒo agbo nɛ. Ne woakpɔ dzidzɔ. Vɔ ne wogblɔ be eme manyɔ ne mí oa, eme manyɔ ne woatsã o. Bisi. Mía tɔgbuitɔgbuiwo, mía tɔe nye ma. Migba xɔe ke. Mía tɔ ke nye ya. Mitso miawɔ aʋa ne mí. Etutu ma. Nya koe ma le gblɔ. Tsɔ ne makpɔ. Eya ye nye shinapa dodoe. Mixɔe. Mixɔ ne mi. Ah, hunɔ gã. Ewɛ. Nu ka dzim le le? Hunɔ gã. Ewoe zɔn. Meva mava ƒo nu nɔ ku ɖe wonye nugbaƒe ɖekakpuia nu. Wobina. Ɖe le nya bena Obina le plani yɔ bena yeayi ɖe yevo deɛ. Eye enya odumodu. Nye meda asi ɖe dzi o. Nye manɔ agbe ne maɖe mɔ ne afivi ma wòadzo le du ya me o. Nu dzi le le ma. Ya koe nye nu yi dzi mele. Ya koe nye nu yi katã dzi mele, ye ko dzi mele. Ɖekakpuivi ma meɖo la yi ɖe ablotsi o, eye mekpɔtɔ le agbe o. Nye nɔ kɔƒe ya me, mele afi aɖeke yim o. Ewɔe. Ɖekagbevi ya nyi eye wòabe ya yi ablotsi. Mɔɖeɖe meli nɛ o. Yevodi menye etɔ. Ne be yeayi kpoea neku. Mise nya mia via tsɔ vɛ ne mi. Okinikini kana bo sese sani. Ema. Nkirikiri kari okiodo. Odzi ɖoɖo ne zi. Titi ɔdu me odzo. Kpɔe be wo nu yiwo le dzia eva me. Ele va me ko abe ale yi ele dzi. Oke woɖi afɔ ele va me. Ele va me nɔ abe ale yi ko ele dzi. Nɔte megbɔ nɔ. Chefo. Hey. Enye. Ta. Oh. Ke xɔlɔ̃nye, ne be le ku drɔ̃e yawo katã. Eɖo la kpɔ ɖokodzi nyui ɖe ku ɖe nu sia nu yi le awa nu. Mele vɔvɔ̃ ŋutɔ, metsɔ Mawu le kuku ɖe nɔ, meɖe kuku. Xɔlɔ̃nye, makpɔ ɖokuinye dzi nyui ɖe. Na míayi ɖe Titiaŋ Bakwe ƒe aƒeme ale be mate yɔ gbe aɖewo nɛ hafi eƒe dɔ wòava nyra ɖe edzi. Meɖe fu o, midzo vɔ le ɖo la kpɔ ɖokodzi nyui ɖe. Baba ɖe, Titia, amagbe yiwo meyɔna woa, eye le ɖo la zã hafi la xaya. Eye mava ne edziedzi ava srɔ̃ na wò kpɔ. Akpenɔ. Akpenɔ nye ɖetugbui. Hey. Mawu nya la yi dzi anɔ wò yram. Bena le ɖo nuku, wò ame nɔ abe nye ene. Enyo amegã. Miɔ ya, midi amagbeawo nɛ. Ne nuwo koa. Madzi wo nɛ. Ele ahaya. Enyo. Akpenɔ kaka. Akpenɔ. Mele mɔ biɔ gbe eye ta ne wòana di gbeawo nɛ. Akpenɔ kaka madzi. Xɔlɔ̃nye na mi dzo. Tsitsia baba ɖe. Na di gbea nɛ kaba lo. Madzi nɛ akpenɔ kaka. Zɔzɔ nye ɖe vinye. Yo. Baba. Hey. Mawu nye ne yra. Hey. Papa baba. Kpɔɖa ike na. Papa. Le se ƒe nya. Tafla tse dzo fifia. Ene ɖe gbeawo. Yo papa. Enyo papa. Baba ɖe nɔ. Baba. Hey. Baba ɖe amegã. Tsi zɔba. Mele afi sia. Tafla tse. Wò kple nɔviwo mi. Miave ɖe nane ne ma ɖo. Mi ɖe nu ɖe sia ɖe. Enyo papa. Mia ɖe vɛ nɔfia. Manɔ yina va. Kplɔe ɖo. Enyo. Ale bena nu sia nu atsɔ. Ogeti. Nye dzi le veve sem. Nye dzi le veve sem. Nye dzi le veve sem. Ɖetugbi ogbɔdze ma. Ɖetugbi ogbɔdze ma yi yɔ ne ɖe ko be Judita. Nu yi le nye ve ma. Nu yi le nye ve ŋutɔ wɔe nye be. Enɔna ɖokui kɔm abe tɔnyi kɔƒe sia. Ha. Xɔlɔ̃nye, tafla tse ne dzɔ blewu. Xɔdzigbɔ ɖe le nye be nu sia nu ablewu blewoe. Ne plani sia mewɔ dɔ abubu la wɔ dɔ. Eyi ƒe nya koe wònye. Nu ke nyi sia? Hey, Odoka. Susu nyui aɖe gave ne nye menya nui te meva ne xoxo. Kpɔ ɖa, tsɔ to vɛ. Hey, ɖe le nye be na nye me susu nu sia. Eye mate gbɔ ma gbe ɖe o. Nɔte le be le kpɔ Judith ma. Eya ya tutua. Enye lo mabe Udoka. Plani wɔ la gã. Mete le godo gbe gbe ɖe le eya mo. Mate do go le mo. Vɔ mabe xɔ nui nɔ nye dɔn be maxɔ va nɛ anɛ. Va mi dzo. Vɔ eya tutua ye ko miatsɔ atsɔ nɛ. Bigatɔ. Mete le godo ge le eya mo. Mega o nya. Nui ƒe Judith o nya. Ɖetugbui ma nye menya nu yi wònyi le mo. Vinye, nazɔ nyi ɖe. Le se ma, Kpɔ ɖa ne yi ɖo afi ma. Na wɔ vi nyuie, ɛ? Akpe nɔ nɔnye. Mawu la kpe ɖe nuwò. Mído gbe ɖa nɔ eye míakpɔtɔ anɔ gbe ɖa do nɔ, ɛ? Eye nuwo ɖa dze edzi nɔ ne le zɔ mɔ yi afi ma, ɛ? Na wɔ vi nyuie. Akpe nɔ Mawu la nɔnye. nɔ anyi kpakple wò. Enyo. Fonye teƒe le anyi tigbe ne. Yi na gbɔna va kplɔ ŋdi o, nye medi be manɔ David tiɔ ma gbɔ o. Mase nu le nuwò. Megayi afi ma nava ŋlɔ be mío lo, Mase. nàɖo na ŋku mía dzi. Megaŋlɔ be mío. Mama, mese nya yiwo nègblɔa. Medo ŋugbe bena maɖe ŋkɔ ne ƒome sia. Ye ma. Eye madze agbagba. Nuka? Obina, nuka ye? Nuka le dzɔdzɔ Foga. ɖe dziwò? Nuka ye dzɔ? Foga. Obina, nuka ye? Obina, Nuka ye Obina, dzɔdzɔ ɖe nuka dziwò? ye? Obina. Kpe ɖe nyanu. Obina, Hey! nuka ye? Nuka ye? Wo ame ɖe Mama, va xɔ ɖe mama, wo. nuka Obina, wònye? nuka ye? Wònye, Nuka ye? Obina, Obina, kpɔkpɔkpɔ. Obina, Wònye. Obina. Hey, ame ɖe neva xɔ na mí. Ame ɖe neva xɔ na mí. Wònye, nuka ye? Obina fɔ. Susu yi mi ɖe ma ne mi wɔa. Ɛhɛn, miva, miva, miva. Minɔ te ɖe afi ma. Minɔ te. Yakametɔ vo. Ogechi Kple Udoka. Mekpɔe bena nye ame evea, mi le plani bubu wɔm. Vɔ mana to klã mi ame evea. Sekunɔ ve sia, mibu ɖa le nu sia nui. Mi le ɖoɖom ɖe Judith ŋua gbɔ. Enyoa? Nye me ame evea, nye kpli mi míado go de ɖeka. Mike miaƒe to nyuie ɖe ne miase tsi naza. Megblɔe ne mi vɔ, magbatrɔ va ne mi, yakametɔwo. Xɔlɔ̃nye, kpɔ ɖa. Lãklivi, ƒuƒui ma ɖa lo. Hey! Ogechi, ɖe ne kpɔ yakame ma. Nuvi tukui ma ƒo ɖi maɖo ta ma le kɔƒe ya mea. Megatsi dzi o. Nenye bena mi kpakple Judith voa le kɔƒe ya mea. Hey! Me nuvi tukui ɖe lo. Mate kpɔe gbɔ. Enyo, midzo, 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 midzo. Mele ƒo ɖe wo susu be yeate tsɔ mi ƒo asi ɖi le kɔƒe ya mea. Mi le nu tsi gbegba kpli. Megade nu me nɛ o. Mía tɔ si le dziƒo. Medze klo ɖe ŋkuwò me le gaƒoƒo sia me. Wole nya tsɔm ɖe nunye ɖe nane nu ye nye menya naneke ku ɖo o. Papa, meƒo nu na wò egbea. Ena aɖe ɖe sia ɖe yi ne ƒo nu baɖa tso nunya ne zu aɖetutu. Eye ŋku ɖe sia ɖe yi kpɔ nu baɖa tso ŋutinya ne gbɔ kple aɖatsi. Nyemeɖo nu baɖa ɖe ame ɖeke nu o. Nyemedze agɔ ɖe ame aɖeke dzi o eye nyemadze o. Aƒetɔ, meɖe kuku, va wɔ aʋa sia ne. Eye xexe bliboa akpɔe be nyemenya ame vɔ̃ɖi o. Ɖe manya le ame nye le nyatsɔɖeamenuwo katã me. Meɖe kuku wɔ nu sia na le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Judith! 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 Judith nɔ te meɖe kuku alo? Judith! Ah. Nu ke dzɔ? Menɔ yɔ me. Medo ta fle tse. Nu ke nye kuxia? Meyi ɖe wò aƒe me. Enɔ be le dogo. Nu ka ƒe tame bum nèle ma? Medo ta fle tse me yi ŋgble me. Le yi ŋgble me, ta fle tse nɔ. Ɛhɛn, ɖe nèsea? Bena Ugochi kple Udoka wole nu wɔm abe mumu kple toku le sie. Tso keke ŋdi ma lɔko ɖem wole. Hey, ya, ewɔ nublanui. Ewɔ nublanui le gblɔ. Enyo zɔ mi tso ewɔ nublanui. Nu yiwo dzia yewo kpɔ. Judith nye ɖetugbui. Ke le wɔ nyametsotso be yeazu Katolik ƒe sista. Papa. Meka ɖe dzia? Meka ɖe dzi, papa. Mekpɔ be mɔ nyui aɖe tɔ yi mate tsɔ subɔ Mawu enye ma. Eye mazã nana ye Mawu na ma. Kpɔ ɖa mase nu. Judith va sem le nu o. Menye yi me le agbe o. Mele me va gbe le aƒe sia me o. Plani le asiwò ema. Nye me ɖe vinye ƒe vi ɖetɔ abe nyɔnu mamlɛa o. Le azu sista. Miawo katã mi gã. Mete le dzanye sista le aƒe sia me o. Le azu sista tso. Nyɔnu. Ɖe mɔ ne maƒo nu. Hã? Ne le to ɖo ɖokuiwò. Ne ɖetugbui. Mele megbe na wò. Akpe nɔ papa. Srɔ̃nye, amegãxoe le nye. Meɖo anɔ nu gbegblẽ dzi dem o. Nèle esema? Le azu nuka ƒe sista? My daughter. Nɔ te ɖe Yesu me. Ɛ, ne nèle Yesu mea, nenɔ te ɖe Mawu ƒe nuɖusi me. Ɛ, papa, akpe nɔ. Mesia. Akpe nɔ. Ke xɔlɔ̃nye, le wɔ nyametsotso le nu yi nèdi la wɔa me. Edzi dzɔm ɖe nuwò vɔa, dzi medzɔm ɖe nuwò nene o. Nazã mele be nàlé blanui o. Mava srã nɔ kpɔ le esia. Ezu be mele nu xa ku ɖe nɔnye nu. Dɔwɔla nɔ tete ɖe edzi. Megaxa nu ku ɖe nu o. Mava nɔ kpekpeɖeŋu aɖewo wɔ nɛ. Akpenɔ, akpenɔ xɔlɔ̃nye. Mele ko abe nɔvinye. Nu ka ta míenyi xɔlɔ̃ ɖo? Wòe nye nɔvi nyemeɖo. Ɛ̃, akpenɔ, akpenɔ. Esrɔ̃nye. Mama Judith. Dzi mele dzɔem o. Dzi mele dzɔem ku ɖe Judith ƒe nyametsotsoa ŋu o be wòava zu Katoliko ƒe sista o. Leke le atu de megbe nɛ, míaƒe ɖetugbui akogoa, bena wòavae zu sista? Menye o srɔ̃nye trɔ bu nu sia ŋuti. Trɔ bu eŋuti loo. Eyi me, hanye tso ayi srɔ̃ mamayɔviwo kpɔ. Atrɔ gbugbɔ ku nu adodoewo. Ɖe menyo ne nye o. Nye nyemedzi la xɔ mayɔvi o. Mese wo nya. Enyo. Ɖe nèƒo nu vɔ. Ɛ, azɔ ɖo tom. Zi ale si wònye nyametsotso ne Judith míaƒe ɖetugbuia, be yeanye Roma Katolik ƒe sista, mede megbe nɛ blibo. Nyematrɔ yi megbe le nye nyawo me o. Nye nyatiwo, nye nyatiwo nye. Ɛ, eta ne enye be na le tsɔ nya sia tsɔ de wò susu me, ela nyo nɔ. Nyemegbatrɔ le megbe yi gbɔ o. Srɔ̃nye, nyemate da asi ɖe edzi o. Nyemada asi ɖe edzi gbeɖe o. Eke le ku ɖe nɔ be nanɔ megbe nɛ. He, mikpɔ nɔ ɖa loo. Hanyo tsoe na woaviwo gbɔ nenye be wodzi via. Eye wotsɔna avɔ adodoewo gbɔna. Avɔ adodoe, avɔ adodoe, avɔ. Avɔ adodoe ƒe nue le wɔ me. Ke avɔ adodoe ƒe nue le wɔ wɔ. Eke o. Nyemada asi ɖe edzi o. Megada asi ɖe edzi o. Bluzum. Le fɔn. Me fɔn. Leke le li ɖe o? Meli nyui ɖe. Aleke tɔ wa li ɖo? Eli nyui ɖe. Mexɔ se bena le hayahaya. Enyo na do gbe nɛ ne. Kuxe meli o. Aha, nye kple Judith míava le wotrɔ me. Míava Enyo srɔ̃e akpe nɔ. kpɔ. Akpe nɔ. Enyo bye bye. Ɛhɛn, tsitsia mɔmbo ze le ɖo ŋku nu dzi na. Srɔ̃ va ɖe nye aƒe me eye wònɔ nya ɖe gblɔm. Ɛ? Nyateƒea. Medena bubu vinye ƒe nyametsotsowo nu eye mele gbɔsɔsɔ la nɔ megbe ne tsɔ nuwo. Aa, ɖe le bu ŋuti kpɔ. Megabe abu ŋuti kura o. Megbe yiyi mele eme o. Ŋkekea ne dze dzi na o. Ŋkekea ne dze dzi na o. Aa. Ye ŋutɔ eƒe nyametsotsoe. Aseŋkpo kan mi le ekpoe le dzo dzi dzidzo le gbɔnye. Ƒe nya. Megblɔ nɔ bena ewɔ eƒe nyametsotso vɔ. Yoo. Hã? Tsitsiawo bu nɛ bo. Trɔ bu nya yi gblɔm le lea ŋuti. Ɛ? Nye mekpɔe be nyɔ. He, Judith. Judith. Mama. Le nya nu yi wònyi be woanyi Katolike ƒe sista. Le nye. Le gblɔ eye ele dzidzɔ do nɔ. Kuxe meli o. Ɖetugbui ya, le nye be le vɔ̃ɖi ŋutɔ. Le vɔ̃ɖi ŋutɔ, evi vɔ̃ɖi ye le nye. Aleke le ate ŋui? Le nu yiwo katã mewɔ na wò vɔ megbea, alea le dzra ɖo teƒe ne enye nɔ wò. Alea le dzra ɖo teƒe ne menye ya. Kuxe meli o. Nye megafa vi ke o. Yi ɖe dzi, nye Katolike ƒe sista. Dzo, yi ɖe dzi. Le dzra nyi sista bubutɔ. Le nu yi nɔ wɔ na wò vɔ megbe, evi vɔ̃ɖi kekeake le nye. Le vɔ̃ɖi ŋutɔ. Dzo, yi ɖe dzi le anyi sista bubutɔa. Yi ɖe dzi. Mama, mama.